Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya lagi di channel Bebas Bersuara Lintas Agama. Bersama saya. Hari ini kita nak kupaskan tentang istilah Tritunggal. 3 bersama dengan 1. Baik. Sebelum tu saya nak mengatakan sesuatu di sini. Saya minta maaf sebab dah lama tak upload sesi cerita-cerita tentang perbezaan antara agama Kristen dengan agama Muslim. Sebab saya sibuk dengan kelas forex trading. Mana bang, tengah buat duit kan, cari rezeki macam tu lah. Dalam masa sama juga saya memperdalami, belajar lagi dengan guru-guru yang berada di Indonesia. Sebab mereka banyak berdebat dengan orang Kristen, jadi saya belajar dengan orang. Dan topik pada hari ini adalah tentang Tritunggal, konsep ketuhanan mereka Kristen. Apabila saya tanya kepada guru saya tu, apa maksud Tritunggal ni sebenarnya? Tritunggal ni 3 kepada 1. Tiga. Tunggal ni hanyalah yang satu. Seperti yang dikatakan oleh guru saya, Allah Bapa di syurga, Yesus Kristus dan Roh Kudus. Ada pun yang menyebut tentang Maria, itu dah jadi keempat, tapi kebanyakan mengatakan Roh Kudus, Bapa di syurga dan Yesus Kristus. Alhamdulillah. Itu konsep ketuhanan yang mereka pegang sampai mati. Alhamdulillah. Yang mana mereka dah dididik dari kecil. Macam kita kan, dari kecil, siapa Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan. Siapa Nabi kita, Nabi Muhammad. Siapa utusan Allah selain Nabi Muhammad, para malaikat. Macam itulah. Jadi kita pun hanya terima, dan mereka pun terima, dan benda tu dah tertanam dari kecil lagi oleh ajaran-ajaran dari segi orang tua mereka, dari segi guru-guru mereka. Jadi benda tu susah untuk dibuang. Baik. Mengikut konsep Islam, Allah itu hanya satu, yang Esa. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu yang Esa, yang satu. Baik. Seperti yang mana dijelaskan dalam surah Al-Ikhlas. Dan tidak mempunyai anak dan tidak diberanak. Allah SWT tak pernah diberanakkan, dan Allah SWT tidak mempunyai anak. Berbeza dengan ajaran Kristen yang mengatakan Allah turun ke bumi, mengawini, atau dari segi hubungan biologis mengawini Maryam, dan lahirlah Nabi Isa gitu kan. Tapi itu pendapat dia orang saja. Kita cuma membantah kerana kita ada dalil. Kalau ada Al-Quran, saya nak sebut dalil pun saya tak pandai. Sebab tu saya belajar. Di umur usia 30 ni susah sikit nak tangkap. Dah tua kan. Kalau dari kecil aku belajar dulu, mungkin insyaAllah. Baik, konsep ketuhanan dari segi matematika. Sebab saya ada guru dari Indonesia. Dia mengatakan, macam mana saya dapat soalan daripada Kristen. Bila kita berdebat dengan orang, dia orang mengatakan kami, konsep Tuhan kami itu bagaikan matematika atau matematik. Mengatakan Tritunggal tu 1 kali 1 kali 1. Jawapannya 1. Kami menyembah pada yang 1. Ya. Kemudian guru saya waktu tu mengatakan, ya, untuk jawapan tu kita tak dapat membantah sebab jawapan tu baru lagi bagi dia. Jadi dia tak dapat nak huraikan macam mana nak memahamkan orang-orang Kristen dari debatnya tu.
Untuk membantainya balik susah. Ataupun untuk membangkang lah, kita membangkang lah bahasa Melayu kita, bahasa Malaysia kita, membangkang, mengatakan konsep tu salah sebenarnya kalau dijadikan sebagai matematika. Lalu guru saya mengatakan, wahai muridku, macam mana ni? Saya tak bisa menerangkan, menjelaskan bagaimana membangkang konsepnya itu. Kalau 5 kali 1, 1 kali 1 kali 1 kali 1 kali 1 kali 1 tetap 1 juga gitu. Aduh, saya pun mengatakan kepada dia, ya saya pun tidak tahu juga tu. Kasih saya waktu, ya. Dia kata tafadhal, ambillah masa dulu. Dan akhirnya baru-baru ni saya dapat jawapan dan saya menjelaskan kepada guru saya. Guru, mungkin kita boleh membangkang dari segi konsep yang saya nak ajar untuk hari ni. Baik. Konsep matematika atau matematik, kan, bahasa Indon panggil matematika. Itulah terbiasa sangat sembang dengan guru saya pada Indonesia. Mengatakan 1 kali 1 kali 1. Okey. Sebelum tu saya nak buka tentang konsep ketuhanan mereka. Mengatakan aku dan bapa adalah satu. Tapi ini tak sambung. Aku dan bapa adalah satu. Di sini menyebutkan dua individu. Dari segi ayat Yohanes, tak silap saya sekup 1, ayat muka surat 1 ayat 30 mengatakan aku dan bapa adalah satu. Dan sambungan seterusnya tak silap saya dah terpadam kitab Injil dalam ni sebab saya cuci memori telefon ni. Aku dan bapa adalah satu, yang mengutus aku kepada Bani Israel, domba-domba yang tersesat di padang pasir. Baik. Di sini menyebutkan aku dan bapa adalah satu. Jadi ayat ini terbantah mengatakan Tritunggal sebab kurang satu. Yang mengatakan Tritunggal itu adalah 1 kali 1 kali 1 itu adalah mewakili 3 individu. Baik. 1 kali 1 kali 1. Mana dia? Jadi jawapannya adalah, ya, kalau budak-budak kecil umur 6 tahun, 7 tahun tahulah jawapannya 1. Jadi ini jawapan mutlak adalah 1. Murni, bersih dan suci. 1. Apabila saya mengatakan kepada guru saya, dari segi huruf macam mana pula? Tulis di kertas. Guru saya ikut cakap saya. Tak apalah, demi share kan. Nak share ilmu ni kena tulis. Sebab tu orang-orang cerdas zaman dulu, kalau macam Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, kan, orang yang hidupnya susah. Macam Abu Hanifah bukan susah, dia orang yang kaya. Orang yang kaya, dia boleh memberi gaji kepada 500 ulama pada zaman dia. Kaya. Tapi macam Imam Syafi'i, orang-orang susah, dia tulis di tangan. Dan dia tulis tu di tangan tu, apa hadis-hadis sebut oleh gurunya Imam Malik, maka hafal dah dia dan meresap dalam ingatan dia. Sungguh orang yang cerdas. Saya kata kepada guru saya, cuba guru tuliskan huruf 1, kemudian dikalikan dengan huruf 1, kemudian dikalikan lagi dengan huruf 1. Jadi jawapannya apa? Huruf 1. Lepas tu saya tanya pada guru saya, guru cuba tuliskan Tritunggal pula. Yang pertama, Allah Bapa di syurga. Okey. Yang kedua kali pula Yesus Kristus. Yang ketiga kali pula dengan Roh Kudus. Jadi apa jawapannya guru? Ya, kalau bahasa Indonesia tu dia mengatakan, ya, enggak ketemu nak. Gimana ni? Ya, nanti saya akan memperjelaskan, saya kata pada guru saya. Baik. Sekiranya mereka mengatakan Allah di bapa syurga itu adalah satu, Yesus Kristus adalah satu, Roh Kudus adalah satu, jadi kami hanya menyembah yang satu. Jadi jawapan di hujung ni tulis apa ni? Takkan mau tulis
Satu. Sambung tak dengan nama-nama ni? Ada tak persamaannya? Tak ada. Takkan ada. Ni saya siap tulis ni. Takkan ada. Apabila tidak ada, berarti bingung. Guru juga bingung, saya juga bingung. Tapi saya sudah mempersiapkan jawapannya, wahai guru. Jadi guru saya mengatakan, tafadhal, ceritakan wahai anakku. Saya mengatakan, baik, tanyakan kepada orang Kristen. Ini saya bertanya kepada anda. Kalau anda mempunyai jawapan, sila komen di bawah. Yang mana satu kalian menyembah? Yesus Kristus ke ataupun Allah Bapa di syurga atau Roh Kudus? Sebab kalau kalian mengatakan kami satu kali satu itu jawapannya tetap satu. Jadi yang mana kalian nyembah ni? Yesus Kristus ke? Allah Bapa di syurga ke atau Roh Kudus? Waktu tu guru saya kata terus. Baru nangkap sikit. Baik. Saya mengatakan kepada dia, sekiranya kalian mengatakan kami hanya menyembah Yesus. Jadi jawapannya adalah Yesus. Mutlak Yesus. Jadi benarlah ajaran kalian tu Kristen. Bukan ajarannya murni. Tidak murni. Apabila tidak murni, jadi ajaran kalian tu dibuat-buat. Buktinya kalian pergi ke gereja tu menyembah ngadap padri ke ngadap patungnya Yesus yang disalib. Kan? Jadi itulah ajaran mereka. Ngaku-ngaku menyembah Tuhan yang Bapa di syurga tapi ngadap menyembah Yesus, bertuhankan Yesus. Jadi mana Allah Bapa di syurga? Ya di syurga lah katanya. Mesti dia akan mengatakan ya di syurga guru. Jadi kalian kenapa menghadap Yesus Kristus? Ya enggak tahu. Mesti mereka akan menjawab gitu. Sebab mereka akan menggunakan ayat Yohanes, aku dan Bapa adalah satu. Ya itu juga kita boleh bantah. Mana yang lagi satu? Katanya Tritunggal. Mana nih? Aku dan Bapa adalah satu. Jadi ini hanya dua individu. Okey. Dua orang ataupun dua individu. Individu. Kan tidak nyambung Tritunggal tu. Kemudian kalau mereka mengatakan, okey, kalau kami menyembah Allah Bapa di syurga, kami menyembah Allah, kan, Bapa, berarti ajaran kalian murni, cuma kalian masih kafir, enggak terima Nabi Muhammad itu adalah utusan Nabi yang terakhir selepas Nabi Isa alaihissalam. Kalau kalian menyembah Bapa, kalian seperti Salman Al-Farisi. Percaya pada Allah Bapa di syurga, kemudian masuk Islam, bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah, dan asyhadu anna Muhammad Rasulullah, dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Cuma kalian masih kafir kalau kalian mengatakan kami hanya menyembah Bapa, bukan Yesus Kristus, bukan Roh Kudus. Tapi kalian masih kafir kerana apa? Kalian menolak kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab setelah diutusnya Nabi Muhammad selepas 500 tahun Masihi. Jarak antara Nabi Muhammad dengan Nabi Isa itu 500 tahun Masihi. Selepas kitab Injilnya yang murni itu diubah oleh orang-orang Rom yang mencampur adukkan ajaran-ajaran pagan, menyembah patung, lalas kalian buat patung Nabi Isa disalib. Gitu. Lalu kalau mereka mengatakan menyembah Roh Kudus, ya lagi enggak nyambung. Berarti kalian bukan agama Kristen dan kalian bukan agama Nasrani. Ini agama baru. Kalau kalian kata kami menyembah Roh Kudus, tak nampak nyambung ke Allah SWT ataupun Allah Bapa di syurga, ya berarti ini bukan Kristen, bukan Nasrani juga nih. Kalau Nasrani itu jelas-jelas
Yesus Kristus suruh nyembah Bapa di syurga. Selepas diangkatnya ke langit, berlakunya perubahan di dalam kitab Injil ataupun gospel, disebut sebagai gospel, yang dibuatkan oleh orang Rom yang bercampur aduk dengan ajaran paganisme. Muncullah penyembahan kepada Yesus. Itu dipanggil Kristen, sudah tidak murni. Tapi kalau kalian mengatakan kami tidak menyembah keduanya, kami hanya berpegang teguh pada penyembahan Roh Kudus yang akan menyambungkan kami kepada Allah Bapa di syurga, dan meyakini Yesus Kristus itu adalah utusannya juga, berarti ini agama baru nih, bukan Kristen, bukan Nasrani. Sebab dalam Al-Quran tak sebut Kristen. Dalam Al-Quran menyebutkan Nasrani. Jadi gimana nih? Jadi apa jawapan kalian? Ya, kalau ada yang pihak Kristen yang melihat channel saya ni, ya komen di bawah. Okey? Baik. Itu perbezaan antara konsep ketuhanan yang kalian cuba berdakwah kepada kami. Masuk debat, masuk lintas agama. Saya masih join lagi room gurunda yang ada ZCC, seperti Dewa, Bang Dewa, Gurunda Zuma, apa lagi nama kakak tu saya pun sudah lupa lah. Kakak tu sangat cerdas. Saya memang kagum dengan dia, kan? Apabila saya terangkan kepada guru saya, benar juga, kamu cerdas nak? Enggak cerdas guru. Saya cuma guru yang kasih saya soalan, jadi saya cuba cari. Okey, alhamdulillah. Macam mana saya boleh mendapatkan jawapan macam ni? Waktu tu saya buat sesuatu. Saya duduk dalam bilik, saya fikir, saya kata, ya Allah, apa jawapan bagi soalan ni ya? Bukan soalan, apa bagi jawapan untuk jawapan orang Kristen ni? Orang Kristen bagi jawapan, tapi saya nak bagi lagi jawapan lagi padat. Bagi kencang punya jawapan. Bahasa Indonesianya kencang. Supaya kencang, supaya tak boleh dibantahkan lagi. Lepas tu saya terdiam. Saya pegang korek api. Kalau bahasa Indonesia tu panggil korek api. Saya petik-petik, loh jatuh. Saya ketemu satu lagi korek api yang lain. Loh, ini sama-sama korek api kan? Ini satu. Tapi ini nama korek apinya Aladin. Yang lagi satu kriket. Loh, namanya lain tapi korek api. Satu korek api ni kali satu korek api ni satu. Tapi namanya berbeza, menjadikannya dua. Dari situlah saya ketemu, dalam bahasa Indonesia lah, bahasa Melayu. Dari situlah saya bertemu jawapan yang secara ilham, kan? Saya terdiam. Jumpalah jawapan. Lalu saya mengkhabarkan kepada guru saya di sana. Dan guru saya kata, alhamdulillah, Masya Allah, tenang hati dia menjumpai jawapan. Kerana dia pun mikir macam mana nak membantah ucapan bagi orang Kristen ni, kan? Ucapan bagi orang Kristen ni mengatakan Tuhan kami Tritunggal, walaupun three tapi adalah one. Kan? Walaupun tiga tapi dia tetap adalah satu. Tuhan kami satu kali satu mengikut matematika. Okey, tak apa. Saya pun alhamdulillah, saya khabarkan kepada guru saya. Dia pun ada channel YouTube dia. Saya tak nak bagi tahu. Dia kata jangan bagi tahu channel YouTube dia. Kata, saya masuk dalam live dia, kan? Saya diam. Dia kata, tafadhal, anak anda masuk ya. Baik. Saya dengarlah apa dia cuba membantah, kan? Lepas tu saya cakap pada guru saya, bagi orang yang mengikut akal, sebab konsep ketuhanan ni dia bukan mengikut akal saja. Dia bukan hanya ikut akal yang sihat. Dia berpegang teguh kepada roh dan hati. Betul tak? Sebab tu konsep Islam, kan, selain menyebutnya, membenarkan dengan lisan,
berucap dengan lidah, membenarkan hati dan beramal dengan perbuatan. 3. Sebab tu dari sini, dari segi 3 tu kita nampak konsepnya adalah sama saja. Kalau orang tu membenarkan berucap sesuatu tu dan dia membenarkan dengan hati dia apa yang diucap tu, itu konsep roh. Apabila dia melakukannya perbuatan tu, maka itulah sebenar-benar apa yang diucapkan dan dia terjemahkan melalui hatinya dan dia terjemahkan pula dengan perbuatan. Dan contoh, dia berucap aku nak bersedekah atau mengeluarkan duit untuk masuk ke tabung kebajikan sebanyak 10,000. Kemudian dia usaha, dia membenarkan dengan hatinya. Baik, hati aku membenarkan, roh aku membenarkan juga perbuatan aku ni. Walaupun susah payah aku cari duit 10,000 ni, aku akan masukkan juga dalam tabung tu. Kemudian apabila dia dapat duit, hasil dia susah payah, maka dia dengan perbuatannya itu, dia menterjemahkan, dimasukkan di dalam tabung kebajikan tersebut. Dan akhirnya lengkap sudah perbuatan dia. Sebab tu kalau konsep ketuhanan ni, kalau mereka orang-orang Kristian membenarkan dengan hati mereka, bukan saja melalui akal saja, nak ikut akal saja, kan? Nak ikut akal saja, tapi dia orang tak membenarkan dengan hati, wahai guru, maka susahlah kita nak berdakwah, kan? Dan mereka pun takkan faham. Sebab Nabi SAW pernah bersabda, sesungguhnya orang-orang Kristian tu bagaikan orang-orang kafir itu bagaikan mayat hidup, yang mana mereka hidup tapi hati mereka mati. Apabila hati mereka mati, maka susahlah untuk masuk cahaya kebenaran di dalam hati mereka, hanya mengikut akal-akal mereka yang konon-konon sehat. Saya kata macam tu kat guru saya. Guru saya kata, Masya Allah, kau ni sungguh cerdas. Saya kata, tidak guru, tidak. Saya bukanlah seorang yang secerdas itu. Saya cuma terjemahkan apa yang guru pernah tanyakan saya soalan. Saya cuba cari selama sebulan. Sebulan saya mencari kefahaman ni, macam mana untuk memadatkan lagi jawapan mereka yang membantah sekali ajaran mereka tu. Maka inilah jawapan saya yang saya mampu kongsikan kepada guru saya kepada yang dari Indonesia. Baik. Kemudian bagaimana nak mengisi jawapan di sini? Maka saya kata kepada guru saya, waktu ni ditulis. Kan? Jadi saya tanya guru saya, guru, habis tu macam mana ni guru? Allah Bapa di syurga, kali Yesus Kristus, kali Roh Kudus ni, apa jawapannya? Kalau guru yang mengajar saya ilmu, guru yang faham tentang asbabul nuzul, yang fasih tentang kitab Taurat dan Injil, ataupun dipanggil gospel, nyamuk, Masya Allah. Kemudian guru yang mengajar saya banyak tentang ajaran-ajaran Kristen yang murni, ada yang tak murni. Tapi sekarang ni saya tanya guru, apa jawapan di hujung ni guru? Saya tidak ketemu guru. Ya, guru juga tak ketemu. Kalau dikatakan seperti saya katakan tadi, guru kata, kalau mereka mengatakan kami menyembah Yesus Kristus, ya itulah ajaran kalian Kristen, ngaku-ngakunya nyembah Allah Bapa di syurga, tapi kalian menyembah Kristen. Buktinya kalian kalau di gereja, segala puji bagi Yesus Kristus. Ada tak? Kata segala pujian bagi Allah Bapa di syurga. Enggak ada kan? Gitu. Ya. Haleluya apa semua. Nyanyian untuk Yesus Kristus. Ada enggak nyanyian untuk Bapa di syurga? Haleluya. Enggak ada kan? Enggak nyambung. Kerana itulah ajaran Kristen. Ya. Kesalah. Kalau kalian mengatakan ya itu perantaraan, jadi benar kalian enggak menganggap Yesus Kristus itu Tuhan atau anaknya, sehingga kalian menyembahnya. Jadi kalau mereka mengatakan kalau kami menyembah Bapa di syurga, Allah Bapa di syurga, ya kalian masih mengikut ajaran murni Nasrani.
Cuma kalian tu masih kafir, tidak menerima kenabian Nabi Muhammad SAW selepas lahirnya Isa atau Yesus Kristus, dan selepas pemergian Yesus Kristus atau Isa alaihi salam. Kalian beriman tak dengan Nabi Muhammad? Ya enggak. Ya, sia-sia saja. Itu semua sia-sia. Sia-sia aja gitu. Menyebut bahasa Indonesia susah kok. Waktu tu saya sedang berdiskusi dengan guru saya di Indonesia. Kalau kalian mengatakan kami nyembah roh, lagi buruk, berarti kalian bukan Kristen dan kalian juga bukan Nasrani. Ini agama baru. Jadi apa jawapannya? Ya, nggak nyambung lah. Sebab tu kalian cuba menterjemahkan sifat konsep ketuhanan kalian itu kepada umat Islam, umat Muslim. Ya, dibantah habis-habisan, kalian nggak terima. Gitu. Jadi guru saya pun kata, ya anakku, tafadhol. Semoga Allah merahmatimu. Terima kasih. Alhamdulillah. Sebab ya nggak nyambung kan. Saya katakan kepada guru saya, wahai guru, saya ini bukanlah orang yang pandai. Saya cuma membantu anda, kan, membantu menyelesaikan satu persoalan yang bagi saya insya-Allah ini pun Allah yang bagi jawapan, kan, supaya padatkan jawapan Kristen tu lagi. Tapi yang mana mereka sebenarnya rasa mereka dah ketemu jawapannya untuk kita, tapi kita sendiri masih akan mempersoalkan jawapan mereka itu. Baik, sebelum saya akhiri video ni, jadi bila saya mengatakan pada guru saya kata betul juga. Sebab tak ada jawapan dalam agama kalian. Kan? Tak ada jawapan. Dalam agama Kristen tu kalau ditanyakan soal pasal Tuhan saja pun sudah terbantah dengan matematika. Ataupun dengan istilah 1 kali 1 kali 1 sama dengan 1. Ya, kalau nombornya sama, nombornya pun bentuknya sama, hurufnya pun tulisannya sama, hurufnya yang sama. Tapi kalau individu nggak ketemu. Ngerti? Nggak ngerti? Tak faham lagi, wahai orang-orang Kristen. Ya, tak apalah. Kami terima aja, kan? Sebab kalian tu sudah dididik dari kecil, sama seperti kami dari kecil, pegangan teguh. Tapi bila sesuatu itu datang dengan murni, jawapan yang murni, kalau kalian menolaknya, ya nggak apa-apa. Sudah bahasa Indo dah aku ni. Ya nggak apa-apa, tidak apa-apa. Sebab kami yakin dengan hadis Nabi SAW mengatakan orang-orang kafir itu adalah mayat hidup. Mereka hidup tapi hati mereka mati. Alright. Baik. Jadi saya minta maaf kalau ada terkasar bahasa sebelum saya akhiri ni. Cukup dah kot 30 minit. Jadi segala yang baik itu datang pada Allah SWT, dan segala kesilapan itu datang pada saya sendiri. Baik, tak ada apa dah kot saya nak share. Ini saya minta maaf lagi sekali sebab dah setahun lebih saya tak post, kerana saya pun masih belajar lagi. Belajar macam mana nak berdakwah, macam mana nak mengisikan pengajian hidup saya. Dan dalam masa yang sama saya sibuk dengan forex trading. Saya ada channel forex trading, tapi saya biarkanlah, tak payahlah kan. Jadi kita santai-santai saja untuk berhujah, untuk memperdebatkan masalah-masalah, isu-isu mengatakan Islam itu hanya ada satu Tuhan. Ya betul. Islam itu tak pernah menyembah Muhammad, tak pernah menyembah Jibril atau para malaikat, hanya menyembah Allah SWT. Ada yang mengatakan menyembah Kaabah apa semua tu, itu dah dibantah dah. Berbeza ya. Kalau orang Israel, orang Yahudi tu mereka ada kiblat dia, tembok ratapan dia.
ngadap. Dia orang apa-apa hal dia orang akan pergi ke tembok ratapan tu berdoa, meminta ampun. Satu arah saja. Ya. Macam umat Muslim, mereka ada satu arah walaupun duduk di Indonesia, di Filipina, di Amerika, di Malaysia, di Brunei, di Sabah Sarawak, sama saja. Arahnya satu saja, kiblatnya adalah arah yang diperintahkan oleh Allah SWT kepada rasul-rasulnya dari terdahulu, kan, tempat untuk menunaikan haji dan haji dan umrah di Mekah. Dan habis pula dan juga bising, astagfirullah. Aku lupa nak cakap apa dah. Dan kalian tu juga berbeza dengan kita orang, kan. Cara penyembahannya saja mengaku menyembah Tuhan, kan. Bapa di syurga, kalau kalian yakin bapa di syurga, kenapa kalian masih menyembah patung Yesus Kristus? Adakah sepatung tu sebagai kiblat korang? Ya, tak apalah, nak macam mana. Okey. Jadi itu je lah sebagai konsep Tritunggal ni yang saya nak kongsi dengan kalian semua. Ya, apa yang saya cuba sampaikan. Sebelum saya akhiri video ni, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga kesihatan kalian. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Okay? Bye-bye.